Kardom, neli Birta Live pen Sami Rup Jalin Tissopi, non birta angton pele arjupon iknang. Ejo arnisi arve kejang ajok, Langkung kedo arat kesung kephonang. Longri arlo tomon arve kethe ajok, biri bithung kanahok. Irrigation IB asai hem along APHLC Women Wings Formation kesengpon pado. MAC Kadom Terangpi pen kove aklim keron. Singhason Karbi Jutang Aterang pen ingdeng pho hen-up ahi kebipon. APHLC asatlang ke-undun Rupak Majumdar aphan karcho. Borbil along JJM Consumer Committee keseng. Kedamtang apor mate kai ningkan ahut ke arui arui vecheng pensi hem rit langkanglum kephonang. Seta non labangso Karbi Langpi Hydroelectric Project kedo pen ke asap bak arve kejang anta dam anghap ketho pen kaiketa havar arat atum akesung pen chetong nangver. Lasi KLHEP ahin pen hem rit langkanglum atum aphan kopi akerap pajirji? Mate aning kehang aling lang ketho pen kesung kepho atum aphan langdingpo ma pusi kesung kepho arat atum pen ningje renti. Vothatlangso pen ilitum Birta Live apherangke Rajen Ronghang report. Monit atum aning arong kachepiji pura Diwali apor abang ke ko-an one labangso aning arong kachepiji pu. Sitame labangso lang kethe, mane, mate, nini along malom sovet apor arve kejang pen ajok, Karbi Langpi Hydroelectric Project a dam ke nangketho pen ajok labangso alang kanglum pensi penang arat atum abang ke kesung phonanglo. Lasi nelitum along along pen nanghumrilo labangso lang ke, kethe, kodak adim si kopi koson ma pu nelitum nanghumri pen thekpon longlo. Lasi langpon ik sinai ilitum labangso lang kanglum ko-an ma kalukson. Niphai 24 arni adap pen amat longri arlo arve jangsi keham hedet ajok tovi anke tomon arve chelang kungsi havar arlo patehurdut anpin japlo. Lasonsi Dhansiri arpak Daldali along tame lason akesung phodun rinti. Tomon arve, chikli, lang kethe heihui ke natural calamities, laso along baduta khangdun un-e. Athe pima lahai arnam akam pinak. Puthu oiphit sitame monit atum mena ke-e karche kachepaduk krup ason anke kachinghon do lapen kanahok dokok pulote aning oi lapen aning duk. Patove atomon kethe kejap ajok hemkom hemrai abiri arlo ke-e karche ason ongdung kanahok dun do pusi rat pen pherangke aphan pachinipon. La anchot kali, lapu me rihing along tame thengpi kebap haihui ajok rihing ame seta chethorlong vangve jo pangthang kangting mektok sit pensi pangthang nanglo. Lapen mobile phone anta mep lapsi ihin ihin birta kachipiji aphanta akesung chetong nangkoklo pusi rat kaningri arjudunlong. Daldali pen ilitum Birta Live apherangke Abraham Tisso report. APHLC aparty pangtang ponji apharman sopinso atum karjap thip asonsi so-arlo atum ta karjapdun thipji apharman bang pharo sose so-arlo atum chingrumsi Irrigation IB asai hem along APHLC Women Wings Formation kesengpon pado. Bangso amei along APHLC MLA candidate Bikram Hanse, Ajit Timung, Bithung constituency APHLC meiphu, Chesong Bey APHLC youth meiphu, Kopili constituency, Rishika Milikpi, Jilina Ingtipi lapen ke-ongdung APHLC kachinghon abangphu bangphi atum chetongdun pen ardi chipidun rinti. Lapen APHLC aparty pangtangdunji lapen karjapdun thipji aphan arpu kedengdun atum amen lake Agnes Beypi aphan meiphi arpu pekpon. Lapen Gracie Terangpi lapen latum along kacherapdunji aphan bang ingkoi sose atum aphan bangphi arpu non ako pekponlo. West Karbi Anglong pen Joyram Kathar report. Pini ladak Hamren constituency, women wing kesengponlo. Bangso amei kesengpon, mate aphrang keseng pen ako non arpu ilitum, ako arpu pipon thulo, induction pon thulo, ilitum, kedotang arpu pen ako non pepleng pon thulo. Bangso amei kachetong along akehai Sar Bikram Hanse, alangli LA a-president, lapen alangli along a-general secretary akehai Sar Dhoneswar Rongphar, alanglitum aphan ning chingduklo, lapen neli kachinghon nei Sar Moniram Teron Sar, President, Hamren CC along alangli lapen alangli along kacherapdun General Secretary Mohon Teron alangliphan, alanglitum CC a-president, alanglitum karjap thik pen, alanglitum mo pen kachethan, alangli kecheng ahut banghini bangkethom vet, alanglitum karjap thik apot akero piparpiklo Sar. Nangliphan, Hamren CC President akehai Sar Moniram Teron aphan. Lapen alangli along non dak ilitum along nangkachetongdun akehai Pu Inghi Sangho, amen Pu Inghi ya? Terang Sangho, lapen Inghi Dhoniram Inghi alangliphan sitame akero pilo, lapen advisor akehai ilitum aphan mesen pen ilitum aphan ekepere dun akehai Sar Ong Longki Bey, di, alangliphan sitame ning chingduk parpiklo, nangli pen nelitum aphan nangkepere dun apot, lapen ladak pini Women Wing a-president mate akehaipi Agnes Beypi, lapen General Secretary akehaipi Sangpi Gracie Terangpi, lapen alanglitum along abitung pini arpu kangvai pon, aphrang kangvai pen non kangvai pon pini penang an arpu ingvai ponlo, lasi la ning chingduklo, lapen neli kachinghon nei Howraghat Cultural Secretary Sangpi Resika Melipi, alangli inut ahok asongjapi, lapen alangli Central Women Wing along sitame alangli arpu, alangli member dolo, lason thakthaksi Howraghat Basapi Amei Sangpi Jelina Ingtipi. Pini adap porphai sirkep apor malom KAAC MAC Kadom Terangpi amethang ahem along Soil Conservation Department pen nangkepale akove aklim Sarupathar arat aphan panong ponsi kove aklim keron pon. Labangso akove aklim keron pon along VDC Chairman akehai Silarson Rongpi, Local Committee amephu lapen chunbang atum chetongdunsi kove aklim keron pon amei along ardi pidun rinti. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Niphai 24 arni Singhason Karbi Jutang Aterang atum patirpi ponsi Jangphong Longkoi Bey arong along hen-up ahi kebi padopon. Bangso asai kapachun ponji aphan Puron Bey SKJA akongchunbang lapen Jiren Teron SKJA maiphu atumsi patirpi ponlo. Lapen bangso asai along klengdun klengsarpo riso ejang lun temo pensi hen-up ke-endam japon. Hen-up ahi kebi lake hako pen kapinchong tekang aporom puthi lapen lata isi ajutang kangthimlo pusi chethan pon. Lapen non apor ahut ove kimi atum aphanta kapachingthur ponji aphan Karbi aron haihui nangkapachihung dunji aphan pu matha pensi Singhason Karbi Jutang Aterang atum arnivang ta hen-up ahi bi pon pusi chethan. Bangso asai keklem along aluhi aman pen kachetongdun J.I. Kathar lapen ari sangho atum chetongdun pen penang an Karbi atum hen-up ahi kebi alam lapen kachoklem kachodam aron haihui penang an chethan ponsi mei along alir alon chipidun. Daldali pen nelitum Birta Live pherangke Abraham Tisso report. Hai lun atum lapen dak hai atum, APHLC CC Committee President Timung Sangho lapen Biren Teron kehai atum dak lapen Marli atum, labangso function hen-up amen binong ne kopulone labangso Serhupi. Serhupi pu pen ta arjulonglo, itum ke jat ta mesen aphan lapen kedung aphan lote ser pusi pupu. Lasi hala ser van kep pule kebohong isai ta lahelo. Na ser pu mane honorable, aphan binong ke honor aman kipi ke hen-up. Jat along ta hen-up pen lok ta Pen loksi kecho apot jo. Keklem kedam kadokave ta la along kedopetlo amatsi itum Karbi atum ke la aman pi-o. Lapen labangso aman kepi alun pen jat pen kekan pen apot lake ning arong alam. Ilitum virang rang lo labangso function, labangso keklem nangji akam abang ke. Seta laheihui an ke ilitum Karbi atum angthek lo, identity lo. Lamatsi labang ilitum klemver nangpo, pethebom, pemeponbom nangjilang, alon pedoponbom nangjilang, Ingraji atum kipu define nanglang, lapen ke Assamese atum kipu hongskar nanglang pu. Laheihui hongskar, lapen pa hongskar ponbom, pangkir ponbom, peme ponbom, lapen alon dopikjilang. Lasi ilitum kadokave ta lason alon kapedok muchot muchot, kapeme muchotji, laphan le ilitum bor-i pon nang. Nanglitum aphan choro lo, labangso batai po angdeng lo, nanglitum la hidi hengkok hidi kebi pusi kipu, lapen nelitum nathu ta lasonsi kipu, lapen binong ke Howraghat Rongko Damekar Khukon Majumdar asopo Rupak Majumdar APSC asatlang chepa-undun. Laso abirta kelong pen Rongko arat ning cheparong pon rinti. News Desk Report, Birta Live. আপোনাৰ নামটো? নমস্কাৰ, মোৰ নাম ৰূপক মজুমদাৰ। মোৰ দেউতা শ্ৰী খোকন মজুমদাৰ। এইবাৰ আছাম public service commission দ্বাৰা কণ্ডাক্ট যোনটো হয় exam, combine competitive examination, তাতে মই 44th rank পাইছোঁ ACS কেডাৰত। তো সেয়াই। এনেই এই অঞ্চলটোৰ নাম কি? ৰংপুৰ block number 1 হয়। Block number 1। Rongpur block number 1। কিমান সংখ্যক স্থান পাইছিলে বুলি? 44, 44। হ'ব, ষ্টপ থাক। মোৰ নাম শ্ৰী খোকন মজুমদাৰ। ঘৰ? ঘৰটো ৰংপুৰ, 1 নম্বৰ ব্লক, হাওৰাঘাট সমষ্টি। কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাৰ পুত্ৰৰ সফলতা দেখি? মোৰ সফলতা মানে আমি বহুত আনন্দিত। অকল ময়ে নহয়, আমাৰ মানে গোটেই আচলতে মোৰ সফলতা নহয়, এলেকা, মা দেউতাৰ সফলতা হয় এলেকাৰ আচলতে। ৰাইজ মানে বহুত আনন্দিত। চবে বহুত মানে এইটো ৰেজাল্ট আউট হোৱাৰ পিছৰ পৰাই চবে মানে বহুত ফূৰ্তি কৰি আছে, আনন্দ কৰি আছে। আপুনি এনে কি কামত জড়িত হৈ আছে? মই খেতিয়কে ধৰক, খেতিয়ক আৰু এনে মই কাৰ্পেণ্টাৰো হয়। এই মোৰ জীৱিকা এইটোৱে। Uttar Borbil along Jal Jeevan Mission Scheme pen Consumer Committee keseng padopon. PHE Howraghat Division SO Dilip Rongpi, SA Lawrence Teron atum chetongdun. Babul Das aphan maiphu lapen Ajit Majumdar aphan chunbang arpu pekponsi ingtangrak pen committee sengponlo. News Desk Report, Birta Live. মোক নতুন এটা দায়িত্ব দিছে, গতিকে মই সকলো মোৰ কমিটিৰ যিমান সদস্য আছে, যি সমস্যা আহে মোৰ ওপৰত, সকলো মিলিখিনি আমি সমাধান কৰিব বিচাৰিম। আৰু আমি SO sir আছে, কিবা যদি আমাৰ কমিটিত প্ৰব্লেম হয় বা কোনোবা পানী পাইপ বেয়া হয়, আমি অফিচিয়েলি গৈ তেখেতৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি কেনেকৈ ঠিক কৰিব লাগে, মেৰামতি কৰিব লাগে, এইখিনি নিশ্চয় আমি সঁহাৰি পাম SO ছাৰৰ পৰা। সেইখিনি আশা কৰি মানে বক্তব্য ৰাখিম। ৱাটাৰ ছাপ্লাই স্কিমৰ অধীনত আমি water user committee গঠনৰ বাবে ৰাইজৰ মাজলৈ আহিছোঁ। আৰু এই দায়িত্বক তথা মই শ্ৰী দিলীপ ৰংপি, SO ফুলনি ছেকশ্যন, আৰু মোৰ সতীৰ্থ শ্ৰীযুত লৰেন্স সিং তেৰণ আৰু এই অঞ্চলৰ গণ্যমান্য ব্যক্তিসকল, প্ৰধানকৈ মাননীয় অতুল চন্দ্ৰ চক্ৰৱৰ্তী আৰু আজিৰ ৱাটাৰ ইউজাৰ কমিটিৰ অন্তৰ্ভুক্ত কৰা সভাপতি মাননীয় বাবুল দাস আৰু ছেক্ৰেটাৰী অজিত মজুমদাৰ, সেইসকলক লৈ পেলাই আজি ইয়াত পূৰ্ণাংগ water user committee তথা উত্তৰ বৰবিল water supply water user committee গঠন কৰা হ'ল। আৰু আশা ৰাখিছোঁ জনসাধাৰণে সঠিকভাৱে সঁহাৰি জনাব। আৰু উঠনি সভাৰ উদ্দেশ্যে ব্যাখ্যাটো মই বিশদভাৱে water user committee কেনেধৰণে power and function, পাৱাৰখিনি, নিজৰ কৰ্তব্যখিনি পালন কৰিব লাগে, সেইখিনিও মই বিশদভাৱে দাঙি ধৰিলোঁ আৰু আশা ৰাখিছোঁ তেখেতসকলে নিয়াৰিকৈ পালন কৰি যাব। আৰু এই চেগতে মই এটা কথা মনত পেলাব বিচাৰিছোঁ, ইয়াত কিছু যোৱা 30 ছেপ্টেম্বৰতো এটা সমিতি গঠন কৰা হৈছিলে, কিন্তু সেই সমিতিখন ৰাজহুৱাভাৱে আপত্তি জনাইছিলে যে সেইখন সমিতি বৈধ হোৱা নাছিল, গতিকে নতুন এটা সমিতি পুনৰ গঠন হ'ব লাগে বুলি মোৰ ওচৰলৈকে আহিছিলে আৰু সেই হিচাপে তেখেতসকলৰ নিবেদনৰ প্ৰতি সঁহাৰি জনাই মই আজি পুনৰ মোৰ সতীৰ্থ লগত লৈ পেলাই আকৌ আহিছোঁ। আজি আশা ৰাখিছোঁ আজিৰ যিটো কমিটি গঠন হৈছে কোনো ইয়াত বিতৰ্কটো হ'ব নালাগে, কণ্ট্ৰভাৰ্চিয়েল হ'ব নালাগে, মই আশা ৰাখিছোঁ। কেইজনীয়া সমিতি গঠন কৰা হৈছে আজি? 19জনীয়া কমিটি গঠন কৰা হৈছে। সভাপতি সম্পাদকৰ দায়িত্ব কাক কাক দিয়া হৈছে? সভাপতি হৈছে, মই অলপ আগতে অৱগত কৰিলোঁ, মাননীয় বাবুল দাস সভাপতি, ছেক্ৰেটাৰী হৈছে অজিত কুমাৰ মজুমদাৰ। হ'ব। Pini birta lapu-an si ingtonpon iklo, like bom tha Birta Live.